Papi, ¿te puedo dormir aquí contigo? Ándale, sí, por favor, te juro que no ronco, no me muevo, no me chupo las patas, no me estiro, no ladro. Es más, mira, si me dejas dormir contigo, prometo no hacerme pipí dentro de la casa. Vamos a dejar las cosas claras. El amor no sana. Lo que sana es la colita de rana. Yo soy la princesa de mi mami, el amor de sus amores, la más grande de sus alegrías. O eso me dice todos los días, y yo sí le creo. Soy la dueña de su corazón.